Si Henry M. ang bida dyan. VP Henry, Henry Maceda. Siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. 몰라시노. Good morning, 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 good morning. Hi, hi, hi. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Aldaw, mga tugang na Miyerkules ngunya. Met sa 6 kan bulan na Oktubre. Geradin pang musta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Digdi po sa DCGB sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Kape, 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 kape. Pagkaaga pagmata, dapat mga tugang magkape kita. Ang dapat kapita, Jim's Coffee sana. Ikampung kaping iyan, ang marayon baga. Sa iyan mga tugang may tsansa na magkakwarta kita. Kape, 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 Jim's Coffee sana. Smile! God is good all the time. Kasabay niya to mga tugang si Chief Technician Ramir Tanay sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta sa newsroom, si News Manager Mar de la Cruz Manibela, si Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Kumusta lamang ang satuyan ng mga birthday. May mga siyempre may igunang ganyan ki may birthday. Grabe naman kung daing ngunyan ki may birthday. October 6, Miyerkules, kapatid. Oy, sa mga devotos tabi dyan ni Mama Mary, Our Lady of Perpetual Help Novena, di ba? Diyan po mga tugang Saint Raphael. Diyan po yan na 5:30. Mga tugang sa DCTV. Mga G, asin sa intercession po nina. Sana po mga tugang dahil kita nin anuman na problema. Mga tugang na sasaparon, asin padagos na tabi na malabanan. Ini po na padagos na epekto kan pandemya. Mga tugang sa satuyang lugar. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta in the morning sa DCGB. Nagpapadagos mga tugang ang pag-screen asin pagbabakuna sa Legazpi City. Darakan padagos sa paglangkaw o darakan laban sa COVID-19. Ina nangyari pagkatapos na mismong kasabanggi. Inabutan nin banggi alas 7 hanggang alas 8 nin banggi. Ang mga bakunador sa LC3, mga personahes kan City Health Office. Asin po kan mga NDP na yung padagos na nagpapatisipar sa vaccination program kan syudad. Asin iba pang imbelto sa siring na bagay. Apera kay ni, kay ba sa padagos na tinatawanan po ng prioridad sa pagbabakuna. Ang mga ratada pa mga tugang na A1, A2, asin A3. Alagad, nagpasiring na ang syudad ni Legazpi sa A4 asin A5 category na iyo ang enot na dapat matawanan manin mga QR code hali sa Electronic Immunization Registry kan syudad de Legazpi. Ang siring nagtigbidaan pinagigibo manggaray sa LC3 Ayala Mall asin Pacific Mall para sa pagbabakuna. Mantang ang pagkataonin mga numero pinagigibo paminsan sa may Bagong Bayan Central School asin kung saan man na designadong lugar. Nadugangan po ng 20 mga personahes kan Philippine Navy Reservist, 8 sa Philippine Army, saro sa Civilian Human Resource, support sa personnel, asin 112 sa AFP members asin nabakunahan kontra sa COVID-19. Sa second AFP wide vaccination rollout sa Naval Forces for Southern Luzon, ang pagbabakuna pinanginutan kan 9th Infantry Division kan Philippine Army asin Navborsol Medical Team. Ang Navborsol pinamamayuhan ni Commodore Jose Maria Ambrosio Espelita. Mientras tanto, mga tugang dahil lang po sa paglangkaw ng numero kan mga nagpositibo sa probinsya kan Camarines Sur
pinag-extender kan Bicol Interagency Task Force ang General Community Quarantine Status sa 29 lokal na gobyerno asin madugangan panin 5 munisipyo sa Resolution number 2021-016 kan Bicol IATF for the Management on Emerging Infectious Disease na pirmado ni Attorney Anthony Noida, Regional Director kan DILG asin Chairperson kan IATF, siring man Dr. Erne Vera, Regional Director kan DOH. Nakaresibisyon ng surat hali kay Camarines Sur Governor Miguel Luis Villaperte na naghahagad na palawigon pa ang GCQ sa munisipyo kan Lupi, Ragay, Sipokot, Libmanan, Pasakaw, Milaor, Minalabak, Pamplona, Bumbon, Kalabanga, Kamaligan, Kanaman, Magaraw, Ocampo, Pili, Karamuan, Guwa, Lagunoy. Presentasyon San Jose, Tigawon, Tinambak, asin Iriga City. Isabay mandigdian mga banwaan kan Baaw, Bato, Balatan, Buhi, Bula, Nabua, San Fernando, Cabusaw, Sangay, gayon sa asin si Roma. Sigon sa DOH Bicol, ang nasabing mga syudad, asin munisipyo ang nasa high risk, asin moderate risk sa kaso ng COVID-19. Ang nasabing quarantine status sa mga nasabing lugar at epektibo sa Oktubre 15, 2021. Siniguro mga tugang ni Mayor Vic Perete kan Daraga Albay na dakulang tabang sa kauswagan kan Manuaan ang operasyon kan Bicol International Airport. Sinabi ni Perete na dahilan sa sinabi ng lakdang ang aeroperto makatabang sa ekonomiya asin mataunin trabaho sa mga Manuaan pati na sa negosyo sa mga residentes. Idinagdag pa ni Perete ng operasyon kang aeroperto makakatao nin para o makakatabang para mas madugangan ang makukolektang buwis kan gobyerno lokal. Unformal na commercial flights mapuon sa international airport mga tugang sa aga mantang nakatalaan man na inauguraran ni Presidente Rodrigo Duterte ang sinabi ng aeroperto. Nangapudan po ang Legazpi Diocese sa publiko na magtabang sa sendang kampanya tanganing malikay ng pagdakol kan COVID-19 sa kapalibutan. Sinabi ni Obispo Bong Bailon ang simbahan Katoliko magkakaigwanin mga lakdang tanganing makatabang sa pangapudan kan gobyerno kontra sa ulakit kan siring na virus. Sayang tinawanin punto na ang paglilimitar sa mga aktibidades na imbel sa pagtripon kan mga tao, mas gathering siring sa mas wedding asin pwedeng ikonsiderar na super event, spreader event. Iyan padagos muna mga tugang na iiwasan. Okay, mientras tanto mga tugang didi po kita sa tuya tabi na dito po tayo mga kapatid sa tuya na COVID update mga tugang sa bilog na Bicol Region. COVID update mga kapatid. Hali po yan mga tugang sa Department of Health. Ang Kabikulan, igwa na po mga tugang ningin 38,962 na kaso ng COVID-19. Mantang ang aktibong kaso digdi nasa 12,969. Pagkatapos na madagdagan po ng 306 kaso hapon. An Albay, igwanin 55 dagdag, 28 sa Legazpi City, tig-4 sa Daraga, asin Ginubatan, mantang tig-tulo ang Ligao City, Pulangi, asin Tiwi, tig-2 ang Kamalig, Uwas, asin Santo Domingo, mantang Saro ang Libon. 54 sa o kaya 166 ang panibagong kaso, mga tugang sa Camarines Sur. Punain ang pinakalangkaw iyong Naga City may 38, mantang 21 sa Pili, 10 sa Kamaligan. Mientras tanto sa Catanduanes, wala pong naidagdag, mantang sa Masbate, may 27 panibagong kaso, asin 58 man sa Sursogon. Mientras na iyan kinabibilangan kang 16 sa Sorsogon City, 8 sa Gubat, 7 sa Pilar, 5 sa Castilla, asin Erosin, mantang tigtulo ang Bulan, Dunsulhuban, Matog Prieto Diaz, mantang tigseraro ang Bulusan, asin Magallanes. 142 man ang panibagong kaso na nakarecover ang mga recoveries sa sinabi ng kaso, mantang 4 ang reported na nagadan.
Yan po mga tugang, ang mga buena manong bareta sa pag-aaga, digdi po sa inyong programang Morning Hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Yan pong aldaw nin Miyerkules sa DZGB. Mientras tanto, buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Nainot na bareta. Jimmy, nasalita, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, Bibi, good morning. Sabi naman na Bareta, halidigdi sa ko yung area of responsibility, isinairaron po kaso hapon ang Rural Health Unit kan Ginubatan Oh. sa granular lockdown. Oy, Salbatana. Ini susok sa pinaluwas na memorandum number 9 ni Mayor Jim Anong Hoko. Nangyari ini matapos ang pamayo kan Municipal Epidemiology and Surveillance Unit Dr. Joanna Manatlao Limos nag-report sa alkalde nagsasabi na may duwang positive as in duwang probable cases Aha. sa kustodya ka na Riccio. Mm. Nasa mga pasilidad na ang mga ini mantang ang mga empleados na rekomendar na mag-home quarantine na pinagdirihiran na kuniguanin mamalisya na nin sign and symptoms ng COVID magsurunod sa mga health safety protocols dahil magpararuluwas-luwas. Susok sa memorandum, ibababa na kabandirang granular lockdown oras na ang mga infected nin virus magni-negative na sa mga swab test. Habang naka-granular lockdown, ang rural health i-disinfect ang mga pasilidad, luwas laog, kan RHO. Ayun. Grabe, no? Ayan, So, Jimmy, paano ang serbisyo sa iba pa na dapat serbisyong pigigibok ang RHO? Yan ang taod-taod aramo niya to kay Mayor Gemma Anong Hoko. Although igwagayod nin na mga alternatibong mga pasilidad para sa mga day kontaminado o day bako-infected, duman sinda dragos kan serbisyo sa mga mapasiring sa RH sa pagpakonsulta tabi bibi. Iyo, takwan baga, di man pwedeng mapundo ang bulos kang health services, di ba? May mga kuanyan, may mga alternatibong gigibo na lockdown. Ngani na may pagpadagos ng serbisyo kan sa salod. Okay. O yan tabi bibi, mga dagdag na informasyon dahil pa talaga nagkupulpa. Sige, So, hanggang ang tao, buda hanggang may naulakitan, sige yan. Di man magadan. An makatakutong kang kung may bumagong strain yun na nga sa kaluyan. Ingat na pirme. Pirme, dapat lang. Okay? Dahil mo sabing mga taga-Riccio dahil nag-iingat. Pirme, nag-iringat yan ka, boss. Kaya lang talagang may nakakalusot. Talagang dahil manahilingan kalaban mo. Yan ang mapagalon. Yeah. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, mga tugang, alas 5:23. Oras po sa Pilipinas, asin po digdi sa DCGB. Tuloy-tuloy ang mga balita, mga tugang, pero bago kayan, sabi ni Pading Ray, mga awit, 8:85:11. Ang katotohanan ay bumubukal sa lupa at ang katuwiran ay tumutungo mula sa langit. Para sa mga guro, sa inyo nagmula ang hindi pa uumaga. Bawat hakbang ng paay katumbas ay pag-asa at pagsapit ng dilim, isipan ay abala pa. Iyon ay para bukas na mas mahalaga. Happy Teacher's Day sa Gabos. Yes, thank you, Paring Ray. Taod-taod basaan ta kamo mga tugang ti rawit-dawit. Basta Nagibutabi ni Paring Ray Romero. Sabi man ni Manay Merly, blessed is the upright man who speaks the truth. Blessed is the upright man who speaks the truth. Yes, thank you Manay Merly. Mabuhay ka ha. At saka happy birthday kay Nips Lucanyas. morning.
Wish you the best of everything, lalo na po, especially of good health. From Brother Dan Orense, your 6:30 AM classmate at Albay C. Okay, thank you. Sabi ni Ate Marcia, may the rest of the day be gracious to you and don't forget to wear your best outfit, your sweet smile. Diyos maray na aldaw sa mga ka-morning hirit. Diyos mabalos po. God bless us all. Thank you, Ate Marcia. Good morning. Digdi sa Ginubatan, may nagkapirang mga tricycle driver na nagsisingil na halangkaw. Hali sa sentro, pasiring sa Villa Maria, Travesía 25, Asin 30. Grabe. Nakuha ko number niya. Sisay pwede magreklamo. Ay, mareklamo ka po kayo ni sa munisipyo. Ireklamo mo tabi dyan sa munisipyo sa franchising office. Ang tricycle baga po, nasa LGU na yan. Tinawtabi sa LGU. Yan ko niyang ki-franchise office, nag-issue ki-franchise. Yan mo tabi reklamo sa LGU kang Santo Domingo. Happy Teacher's Day to all my Dabarkan. GB as all, sabi ni Atinits Manzanillo. Okay? Sige, sabi ni Lowens, may report nga ako. Hali po dyan mga tugang sa Lowens. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat Abi VP. Good morning, good morning sa gabos na mga paraan tabay. Sa mga dagdag pa man na bareta sarong 57 anyos na paratahi kun sa karsel pagkatapos na aligadong manlaog sa arong nin sarong kolektor sa Zone 1 Barangay Bitano, Legazpi City. Ang suspect basado digdi sa Legazpi City Police, iyo si Certain Joel Solano Inual, 57 anyos, may agom, taga Purok 3 kan Tagaytay, Kamalig, Albay. Sigun sa reklamo kan biktima na si Romeo Galin Ilagdami na tagsadiri kan Arong, luminaog ang suspetsado sa laog kan sa indang residensya, nadaing niya nin pagtugot kaya uminagad na siya nin tabang sa pulis, asin kan ruminesponde managad ang Legazpi PNP, kumana nadakop ang suspect sa nasambitan ng lugar. Ang nasambit na suspect idinara sa PCP1, asin pagkatapos idinara sa Legazpi City Hospital para sa mediko-legal na eksaminasyon asin formal na disposisyon. Sisog sa biktima, desidido siyang magkaso sa suspect asin day masabutan kung ano ang motibo kay ni sa panlalaog sa arong kan biktima. Aha. Roger, so yan tabi BP so para mga dagdag pang istorya. Alidiki sa Legazpi City Police kay Basen Rabay Mata sa mobile unit. Ako po, si LBB. Salamat Lowens. Oh, may pinareward sa kuya na report si Jomar Bien. Maski si Jomar naka-sick leave, may bareta at tabing pinareward sa tuya. Saro po na by bust operation ang ginibo kaso Banggi. Mga tugang sa o kaya kasuhapon sa Tabaco City, unahin sarong residente kan Purok 4, Barangay San Roque, Tabaco City, ang nadakop kan mga otoridad. Ang suspitsado, namidbidan na si Wilfredo Banyares Kau, 44 anyos, single, asin residente kan sinabi ng lugar. Ang joint element o forces kan Tabaco City Police Station, Albay Maritime Police Station, and sa pagkipagtabangan kan PDEA Regional Office Number 5, nagkondukta po nin by bust operation na nagresulta sa pagkaresto kan suspitsado kasi nagkumpiskar ang sarong medium heat sealed transparent plastic sachet na pinagtutubudan mga tugang nin nasyabok asin may gwanin value nin kantidad na 2,500 pesos. Pinag-estimate po na nasa 2,500 ang presyo kan sinabi na nakumpiskar. Siring man, igwa pa rin mga saro sa mga number sa mga most wanted person. Diyan po sa ano yan sa number 2, most wanted person sa Tabaco City, na-aresto naman kan mga otoridad sa Barangay Budbon, Tabaco City, si Josephine Akajo. Mga tugang saro tabing residente kan Purok 6, Nagsipit, Marirok, Tabaco City.
naaresto dahilan sa warrant of arrest na pinag-issue kan otoridad. Base po mga tugang sa Section 5 Article 2 kang Republic Act 9165. Dahil bail na o piyansa na ipinagrekomendar, violasyon sa sinabi ng bagay. Mientras na siya nasa kustudya ngunyan kan mga miyembros kan tabako PNP. Alright? Alright. Oras natin mga tugang sa Pilipinas. Uy, oras 5:30 na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요 불러주세요 Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Dumang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz para po sa mga bareta ang unya na pag-aga sa lado nasyonal. Headline sa mga periodiko, enot na nadangog sa morning hirit. Maring Mar, good morning. Good morning, VP. Good morning sa mga taga-Mantabay. Headlines ko niya ng pagkaaga. PNP, iimbestigaran ng pagsabog na nangyari sa Bicol University susukan sa kasuguan ni Police General Iligasar. Understand tong mga pulis pinatanidan manangod sa pagbugtak nin campaign material sa laog kan mga kampo asin lunadan. Pagkikibong COVID-19 test ng gobyerno dahil in problema sigon kay Secretary Dizon. Matang sa mga agin na makakamati ng adverse effect tarakan COVID-19 vaccine pag natulukan na tututukan kan na EFI. Understand to, sobra 40,000 na establishmento na isyuanan ng safety seal certification sigon sa DTI. Department of Health, igibonan ng persons na makabakalin molnupiravir pill in kaso mapatunayan na epektibo ini kontra sa helang na COVID-19. 5 helicopter kang Philippine Navy grounded matapos maaksidente sa raw kaining chopper sa Cagayan. Mantang paggamit ng BCO, pagrekomendar ni Capsec Nograles kay Presidente Duterte. Bagong COVID-19 cases masababa na sa 10,000. Okay. Sa aga, Webes, October 7, maaraman na kan mga namamanuan ang plano ni Vice President Leni Robredo sa 2022 national election. Maanon sa aga ha? Alas 11 nin aga, sabi ni spokesman Barry Gutierrez, kikibunan pronouncement o announcement sa Quezon City Reception House. So far, VP, ang mga headlines ko niya na pagkaaga, ato dyan kan PYC Enterprises, dyan sa Rawis, Legazpi City, basta radyo PYC niyan, napos na si Mr. Mrs. Raul Marisa Calio, tampangan kan LTO as in LTFRB Regional Office, Burok dos Rawis, Legazpi City. From the base, Mardela Daing Iba, good morning! Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yan po ang mga headlines kan mga baretang maruluwa sa mga periodiko nasyonal. Enot sa morning hirit sa DCGB. Sandali lang ha, apudanta daw mga tugang ang pag-asa Legazpi. Standby andyan no, apudanta daw ang pag-asa Legazpi sa magiging kamugtakan kampanahon. Ngunyan pong aldaw na ini mga tugang nin ano yan ha. Ngunyan aldaw na ini nin Miyerkules. Aramon ta daw kung hain na si Lani. Good morning. Yes, good morning, Sir Henry. Yes, sir. Paring Mike, long time no hear. Saan ka napunta naman at bakit ang tagal kitang hinintay? Andun lang sa tabi-tabi. Nasa tabi-tabi lang at nagliliwaliw. Okay, sige paring Mike, bigyan mo kami ng detalye ng kalagayan ng panahon ngayong araw. Go ahead. Yung base dito sa Tropical Cyclone Bulletin number 14, yung Bagyong Lani. Ito po ay papalabas ng Philippine Area of Responsibility. Nasa power line siya kanina. So, 670 kilometers, kanluran ng Calapan City, Oriental Mindoro. Dahil nasa power line siya noon, maaaring by this time nasa labas na siya ng Philippine Area of Responsibility patungong Haiyan, China. Taglay pa rin niya ang lakas na hangin na abot ng 45 kilometers per hour malapit sa sentro na may pagbugso na abot ng 55 kilometers per hour. Patungo siyang west-northwestward
sa bilis na 25 kilometers per hour. So, ang distansya niya dito sa Legazpi nasa 925 kilometers. Malayo na po siya. Patuloy po siya. Palayo na patalayo. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagya maulap hanggang sa maulap na papauwi rin na may punong-punong mga pagulan o pagkidlat-pagkalog. Mahina hanggang sa katamtaman ng hangin mula sa hilagang kanluran hanggang hilagang silangan ng iral na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng kalagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. Ang agwat ng temperatura, 24 hanggang 31 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Yun, medyo okay ang panahon ngayon no, paring Mike, ano? Hindi na tayo masyadong palabas sa yung bagyo, tama? Yes, nasa labas na siya. Oo. Wala ba tayong minabangan na sana wala na panibagong sama ng panahon o binabantayan? Pag ganitong month ng October, 2 hanggang 3 bagyo ang ating ang papasok. Papasok ng Philippine Area of Responsibility. So, meron tayong minamonitor na sa labas pa naman ng PAR, isang low pressure area. Yeah. Yung base sa yung map discussion, yung actually kahapon pa ito maaari siyang pumasok ng big PAR, itong low pressure area ngayong gabi or bukas na umaga. I see. So patuloy natin itong i-monitor dahil may chance ito na maging isang tropical depression. Nasaan siya? Saan ang location niya? Nasa siya? Silangan ng Mindanao. Ayun. Labas ng PAR. Lampas 1,000 kilometers pa siya. Malayo pa no. Tapos medyo less likely na mag-landfall to. Sa ngayon I see. Pero i-monitor natin to. Yeah, okay. Sige paring Mike, maraming salamat Magandang umaga. Yes sir, thank you Michael Francisco, mga tugang para po sa kamugtakan kampanahon. Wala na sila ni. Kaya lang may panibago na naman na pinagbabantayan dyan po mga tugang sa may sa may Mindanao. May malaog na tabi sa Philippine Area of Responsibility na bagyo. Sana po dain na makuha na yan Padagos ng mawara yan mga tugang na mga update mga maraot na panahon na yan dahil ang tamay kalamidad kita siring po mga tugang sa COVID-19. Okay? Mientras tanto, aramon tapon mga dagdag na report hali dyan sa lawas si Ange Galero nasa linya. Good morning, Ange. Morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, sarong dating police major na sa Korean National Police Agency na tapos one most wanted na persona sa Korea asin sa pang Korean National na arestar kan mga kapulisan sa syudad ni Naga. Susug sa PNP Bicol nadakop ninda sa ikinasar na manhunt operation ang suspitsado na si Park Junhong, 49 anyos ini asin man si Kil J. Beck. Si Junhong inarestar sa pinagsabay na persa ka Naga City Police Office asin na Bureau of Immigration sa paginin warrant of deportation dahilan sa kaso kay ng fraud na kunsain sa investigasyon kan mga kapulisan di sa Bicol nang ulimbat ininin $100 million sa call center sa China, Vietnam, maski na Pilipinas. Matindi Matindi. And ini the AVP haloy nang nagdatago di sa Pilipinas maski na nga ni wanted ini nakapagtugtok pa ini na mga negosyo di sa tuyang nasyon. Mantang ini si Kil J. Beck na sarman kay rabahan ini si Junhong dahil sa sobra na ang panahon kan pagtinir kini sa Pilipinas. Yes. So sa kanyan nasa kustodya kan Naga Police Station 6 Naga City Police Office na duwang personang ini mantang makikipagtabangan daw sinda sa Bureau of Immigration kay Junhong dahil sa dakulaan pighampang kining kaso na nagstay man digdi o nagtinirman sa Pilipinas mantang sinda nagpatanid sa iba-iba pang mga foreign nationals digdi sa nasyon mas kina digdi sa Kabikolan na nagatinir pa digdi na kung napapwede magkipag-coordinar kung sobra naman an oras kan senda pag-stay digdi kani na magkaiguanin magkakanig kong aksyon as in that disposition. Police Colonel ini Colonel? Ini Police Major ini sa Korea National Police Agency. Sa Korea? Yes. South Korea? Oo. Patindi nakaabot sa Pilipinas ang taon na nag-stay ang digdi? Dahil man naon ang bitan dito kung pirang taon na pero haloy-haloy naman da inita so
So, warrant of deportation, pinalawas kang Hulyo 1, 2019 pa. Oh, ta kumbaga naka 2019, Mm-mm. 2019. Mm-mm. Aloy naman ang gada di. Yes. Aloy na. Okay. Sige. So, ENVP, ang mga kapulisan, padagos naan pag-koordinar sa magkakanigong ahensya man dahil sa foreign national ini, as in mapapanimbaga sa magkakanigong kaso dahil hindi sa iyang fraud na nakumitir. Okay. Aha. Ito ENVP, ang informasyon sa kampo ni Rancho Minola, Ange Galero, DCGB. Salamat Ange sa report. Hali po dyan, mga tugang sa kampo. Simeon Ola. Sige daw, bago kami ni Jing mag-commercial, basahan ta daw muna kamuki rawit-dawit mga tugang ni Pading Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. Ang titulo kan sa iyang rawit-dawit, dahilan sa kwarta. Yan ha, dahilan sa kwarta. Okay. Ay, pangyayari. Sandali. Ito. Ha? Salamat o dahilan sa kwarta, kwarta ang dahilan. Rawit-dawit ni Pading Ray Romero, Kantula-Tula, sabi niya, Sirak 31.5. Ang sisay man na namumuot sa kwarta, day pwedeng pawaran ninsala. An sa iyang nagpagpapagal, tanganing yumaman, iyo ang magdadara sa iya sa kasalan. Sa indugabos dyan, Diyos maray na aga, ano roal daw tang pagbuhay, lugod na maugma? Magpasalamat sa Diyos sa marahay na giya, lugod pakarahayan man, anibulos sa iya. Paghururunan ta daw ang manungod sa kwarta, ang kahulugan kaini sa tawo lalo na. Kung sa tama ginamit, marahi ang resulta, alagad kun sa sala, problemaan nakukuha. Arog kan ehemplo na dahilan sa kwarta, ani ba nakakagibo ngaran na daing data, an matanos na isip nasasayang sana, kabalyonin kantidad sa karatan dinadara. An pagka-onesto nin sarong empleyado, dahilan sa kwarta, ini pwedeng mabago. Iyan ko ng iba, sobra ang kapritso. Yao na ang problema na naka-dispalko. Dakulo na karatan na kwarta ang dahilan. Sa dakulang kantidad, igwang nasasayang. Kunda bayadan, kwartang inutangan, yao na ang ribok, iba ang iabutan. Para po sa gabos na nagdadangog ngunyan, lambang miyembro nin pamilya, pag sa pasabot dagdagan, itama ang paggamit kan kwartang hinanapan, asin pakaingatan, pangaran na namumutan. Dahilan sa kwarta, dakulon an pigmamaabot, mapupurisaw magin oras nin pagkaturog, kwartan dahilan ang buhay nariribok, daing tultol na iniisip, ta konsensya pigbubukod. Ano man na pinagalan na kwartang dahilan, kundain na itama, maraot an uulian, dahil sa kwarta may nakukulugan, tadai maibalik, ginibong kasusupgan. Sa kabaga. Thank you paring Ray. Sa magayon, asin mga kahulugan na istorya, asin rawit-dawit, kunya na pag-aaga sa tuya na programa. Iyong mananggad. Adi, kunda ikang kwarta, malibong sa payo. Pag sobra man ang kwarta, malibong man sa payo. Pag sobra huno na, gari mas malibong manggraray sa payo. Adi, dapat mo ang kwarta, katamtaman sana. Katamtaman sana dapat ang kwarta. Alright? Mga tugang, oras natin, 15 bago magabot ang alas 6 ninaga. Henry M. in the morning.
M in the morning. 여보세요 mga silong Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando G. Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Oras 11 bago po magabot ang alas 6 ninaga. Report hali po dyan sa lawas. Sasalay niya po si Renz Luna. Renz, good morning Renz.
Salamat abi VP, maray na aga, sina maray na agas ng mga parantabay sa mga ganyato nga mga bareta sa man na persona na arestado digdi sa Banuan Candaragalbay matapos na maaktuhan na nag-aabas ni na mga pambulang na manok digdi sa barangay Moroy, Daragalbay. Ang suspect namin bida na si Vincent Barateta E. Romero, 19 anyos, may live-in partner, construction worker sa residente ng Balaguer Street, Barangay Market Site, Daragalbay. Asin ang biktima, namin bidan na si Jonathan Sabala E. Sardenya, 40 anyos, may agom sa mga businessman, sa residente ng Proctres, Barangay Moroy, Daragalbay. Sigunod sa pulis sa blatter sa Daraga PNP, kaso banggi kan pinagsaraman kan mga kapitbahay kan unang bidan ng biktima na igwang naglaog sa iyang likudan na parte kan harong na mga suspektado. Keriba nga nisigdi ang suspect na si Vincent, keriba ang duwang minor na pag-iriba. Asin na iling na nilaog sa duwang backpack na maabot sa tulog manok na nagkakantidad sa 5,000 pesos ang kada saro. Kaya tulos man ng kaigwaning espersos na maghagad din tabang sa mga residentes. Ano nambitan ng biktima hanggang sa naabutan ang suspect hindi na mismo sa may parting Rizal Street sa Sagpon na Daragalbay. Asin sa tabang man kan mga otoridad tulos na dinakma ano nang bitan ng sospektado. Sa ngunyan, ang sospek na sa epaturo naman kan Daraga PNP maginman ang mga pambulang na manok. Yan digdingon yan sa epaturo kan Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Yan naman nagdadabareta Gisalwas, Renz Luna, DC Jibinyas. Salamat, Renz, sa report. Mientras tanto, mga dagdag na kaaraman sa morning hearing sa DCGB. Aram daw din do mga tugang na kan mga nakaaging panahon duman sa nasyon o kaya sa ancient Sparta sa Greece. Sa pong lugar duman mga tugang sa Greece. Ang mga soltero ng edad mga tugang 30 anyos paitaas day pigtutugutan na magboto. Kung ika mga tugang soltero, day ka pakiagom, day ka pwede magboto kung ang edad mo 30 anyos pa itaas. Day lang taday ka pamandaki magakanigong responsibilidad, ay day ka nin magakanigong paninimbagan, day lang taday ka mangkipamilya na pwedeng suportahan sa mga maabot na daw. Napagaraman mga tugang na sa ancient Greece, sarong lugar duman sa Sparta, pinag-require ang mga lalaki na mag-agom sa edad mga tugang na 30 anyos. Alagad kunday ka mag-agom, ikatabi mawaranin diretso na makapagboto. Iwadi, dapat palan mga tugang mag-agom. Pag 30 anyos na dapat umagom ka na. Takon day ka makaagom, day ka po mga tugang makakaboto. Ayos ba na din? Day ka makaboto. Ano man day ka man yung pamilya? Ano man ngayaan, ano yan, ang magiging futuro mo? Day ka man nga nakaagom ngayon, tapos maboto ka. Ayos ba na din? Iyan po ang mga dagdag na kaaraman. Pero sa panahon yan, ano? Pero ngunyan, okay naman yan. Pero matindang requirement, ano? Para makaboto ka, dapat mga tugang may agom ka na. Paningit sa morning hirit. Yan po ang mga dagdag na kaaraman sa morning hirit, mga tugang sa DCGB. Hindi po sa satuyang programang Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw, nin Miyerkules. Mientras tanto, si Al Armario may dagdag na report. Good morning, Paring Al. Go ahead. Good morning, Pare. Minaluwas talaga ang natural. Kan baka proyekto kan gobyerno may mga pagkulang. Ring kan mga patinampo, mga roadway dining. Kung minabugsak, bagsakan makosog na oran, ring kasubanggi. Yan ang sitwasyon. Hindi sa southern area kung nasa haros kadaklan kan mga pagtakan tinampo minaarapaw baybay graba mga roadway dining na bigapag-ibo DPWH dahil kan makosog na oran
obserbasyon na kulang in mga regladong line kanal. Kung may line kanal man pararado ini, at in napapabayaan kan kontratista, maging di pinabulit, at in barangay ipabarayaan man ini. Kung kaya sirin kaning binabagsakan mapasok na oran, talagang nariparo pag-apaw kani sa tahaw ka na tinampo na nagkapirwisyo minsan sa mga motorista dahil sa pagsurupay sa tahaw ka tinampo kan mga grapa sin baybay. Yanan po kanas ka informasyon hindi sa taon na nere ng Ligaspi, Alarmario, DCGB. Magbabalik po ang mga bareta makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Hindi na! Big moment ni Mommy! Spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Tabayanan kada Miyerkules alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romy Candasa, Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon ka na industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisirbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia. Aramon ta, alas 11 sagkod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita.
Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 6 nin pagkaaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Miyerkules, fetsa 6 kan Oktubre, headlines kan mga darakulang bareta. Bicol International Airport inauguraran sa aga ni Presidente Rodrigo Duterte. Payout sa mga beneficiaryos kan DSWD Sustainable Livelihood Program. Gigibuhon ngunya na aga sa Lado National pagpatugdok o pagpalugtok nin bala sa Bicol University. Pinag-orden ni PNP Chief Eliazar sa Bicol PNP na investigaran. Robredo mapaluwas ang desisyon sa aga sa plano kaini sa 2022 elections. Sa ibang nasyon, coral reefs, mga o sa kinaban, dit nang nagagadaan dahilan sa climate change. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa Lado Nacional. Preparado na ang Gabos para sa gigibuhon na payout sa 200 o sa 759 na mga kwalifikadong beneficiaryos sa 70 barangay kan Legazpi sa pagikan Sustainable Livelihood Program kan DSWD. Ang payout gigibuhon ngunya na aldaw sa Gogon Central School sa barangay Gogon, Legazpi City, kung saan ang kada recipientes makakaresibin ng 500 o kaya 15,000 pesos na magagamit sa endang pangaipo. Ang mga punong barangay ang nagsumiter kan listahan kan mga recipientes sa DSWD. Sa sinabi ng opisina, ang ikadawang grupo makaresibi maninsiring na benepisyo sa aga. Pinaglaoman na mag-abot man giraray sa aga sa Daraga Albay si Presidente Rodrigo Duterte para sa inaugurasyon kan Bicol International Airport sa Barangay Alubo, kanasabing Banuan. Inang impormasyon ay pinaluwas kan Philippine Information Agency kung saan nagluwas na si Duterte asin ang pag-iriba kaini. Posibleng mag-abot lunad sa presidential plane alas 4 ng hapon. Enot kani sinabi kan Department of Transportation na mapuon ang domestic flight sa nasabing aeropuerto, mantang areglado naman ang mga fasilidades kaini. Mga residentes kan Barangay Bunguran, Uwas Albay nakadiskubre nin alternatibong source nin income sa tahaw kan pandemya. Report a detalye kay Jimmy Nasalita. Ngunya na panahon nin pandemya, nakadiscover nin alternatibong source nin pagkakakitaan ang mga taga-barangay Bunguran, Uwas, kung saan pag nagkataon mas mamimidbidan ang nasabing banwaan na sinbarangay dahilan sa sampagita. Basado sa na-discovery kan DCGB News, ang mga taga-barangay Bunguran nagtataranong ngunyan ni na sampagita kung saan sarong potensyal na oportunidad ini dahilan sa may mga nagbabakal kan mga burak kaini. Sa ngunyan, basado sa mga lokal na opisyalis kan Uwas, nagkakanigo na masuportaran ini sa pagsabing baka umabot ang panahon maging in demand ini oras na magdakula ang marketing kanasabing mga burak. Sa ngunyan, ang barangay Bunguran pigdadayo na ini nin mga parabakal nin sampagita kung kaya dakol ngunyan anaing ganyan magtanom kanasabing burak.
Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Kasabay kan pagpresentar ka negatibong resulta kan sa indang antigen o RT-PCR test. Ang mga biyaherong hali sa luwas kan Bicol Region ang kaipuhan na magpahiling sa nin barangay acceptance certificate hali sa barangay na sa indang uulian. Alagad ang mga biyaherong hali sa ibang rehiyon na mauli asin masakay sa provincial bus hali sa Parañaque Integrated Terminal Exchange direktang mauli sa Tabaco City, di naman kay puhan na magkuha kaini. Alagad kay puhan na informaran ang sendang barangay official asin sindaan na makauli na. Ini ang nakapalaman sa pinaluwas na Joint Advisory number 11-A Series of 2021 kan City Government of Tabaco, Disaster Risk Reduction and Management Council asin Tabaco City COVID-19 Task Force. Pirmado man ni Mayor Crisel Lagman Luistro ang nasabing orden, ang nasabing lakdang pig-implementar tanganing masiguro na mga malaog sa syudad salbado sa COVID-19. Kampanya kontra sa terorismo kan pulis Legazpi suportado kan mga barangay. Lowens Barcena sa detalye. Pinangganan ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita kan Legazpi City Police ang suporta kang kadaklan sa mga barangay sa Legazpi kontra terorismo dulot kang pigsasabing communist terrorist groups o CTGs. Ini ang pinagunambitan sa DCGB News ni Betita na marayman ang koordinasyon kan mga manlaylain na opisyalis di barangay sa saindang mga respetibong lugar na mailaag sa mga tao ang may kinaaraman sa pagpugol sa pagdakol asin na pangyayakag kan mga Ipinag-unambitan pa ni Betita na magpapadagos ang kampanya kan Legazpi City Police sa paagi kan mga community-related programs na makakatabang sa pagtaonin dagdag kaaraman kan mga tao arog kan sa indang solar lamp making project na project ng launang lahing Pilipino na presenteng tigigibon ninda sa mga ararayong barangay arog dyan sa barangay humapon kan mga nakalihis na aldaw. Ngunyan ang pangapoda ni Betita sa publiko lalo na sa mga taga-Legazpi, dapat magkasaro ang gabos na mantiniron ang pasi orden asin dahi magsuporta sa mga tao na ang kamautan daon iyo ang distrong karon ang gobyerno. Dagdag na bareta kada Senreboy Mata sa mobile unit, ako po, Shelby. Overseas Workers and Workers Administration sa Bicol hinagad sa mga OFWs na makipagkoordinar sa indang opisina manungod sa mga pending program application. Ans Galero sa dagdag na report. Pinagiramdong mo niyan kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol sa mga OFW na iguanin pending na program applications sa indang opisina na tulos na makipag-coordinar na. Sigon sa OWA Bicol sa pamamayon ni Regional Director Henry Miraflor, kay puhan na makipag-coordinar kan mga OFW sa indang opisina, tanganin na masimbagan ang nagkaperang concerns dahilan saan iba, dahil na nakukontak sa pagin na phone, text, maski email, asin kay puhan na nindang mafinalisar ang lista kan mga beneficiaryo kan manlain-lain na programang pinataukan sa indang ahensya. Kung mas o menos 65 na mga bigulan ng OFW ang may pending application sa manlain-lain ng programa kung kaya dapat daw na bago matapos ang simanang ini, maasikaso na sigun sa OWA Bicol. Paliwanag kan OWA dahilan sa kadakulman ang nagharapot manangod sa manlain-lain ng programa, gabos man daw na concern kan mga OFW as iba pang mga program beneficiaries ang sa indang sisimbagona. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado lokal. Mantinido ang probinsya ng Camarines Sur na may pinakahalangkaw na kaso ng COVID-19 na aktibo. Sa ngunyan ang Camarines Sur, iguana ng 4,967, mantang ang Masbate may 2,055, asin ang Albay, iguanin 1,882. Sa ibong nalado, ang Naga City, iguanin 1,554. Sa ibong nalado, ang mga probinsya kan Camarines Norte, iguanin 994, mantang ang Sorsogon, nasa 589.
Sa ibong nalado ang Legazpi City, nasa 509 ang aktibong kaso, mantang ang iba pa igwanin na i-record na 133 na aktibong kaso na yaon sa Bicol, alagad mga tagaduman sa ibang lugar. Sa ibong nalado, ang mga probinsya na may pinakababang kaso so sa record kan Department of Health, yung Catanduanes na may 282. Pagpapadagos kan Boulevard sa sur na parte kang Legazpi City na apresyanin marhay kan mga residente. Al Armario sa dagdag na detalye. Dapat sa nang maapresyar kan mga residente hindi sa mga tostales na barangay kan Legazpi ang mga development na pigigibo magkapadagos kan Boulevard alis sa Buena Vista, apiring digdi sa San Francisco, ang Kirwan, Balasang Maslog, Tampa, ating nasugpo na sa Barangay Puro. Kung Kapitan Dick Marios kan Barangay Puro, kan panahon, tunagiromdoman, may mga nagkukontra kan Boulevard. Anagan ko niyan, at mga nagkukontra, iulugod ang nagkikirinamang na sa gilid ka na Boulevard, kapag din mga karadit na negosyo. Ang Barangay Puro nagsikas dahil kan Boulevard na dadayo na ng mga tao na simpleng mangyari man ini sa ibang mga barangay dito sa southern area kan Legazpi sa mga Gonzales o kaya dapat sa naman ini mapresyar o kaya ini kinakaupaman ng mga residente. Ang Mario, DCGB. Arestado ang Dubang Korea National dahil sa kasong fraud as in overstaying sa nasyon. Sigon sa report ay patalawas kan PNP Regional Office No. 5, ang duwang magkasiblag na manhunt operation na ikinasa kan mga otoridad na nagresulta sa pagkakaaresto kay Park Johong 49 anyos, mayagom, asin residente o naka-star sa Cereza Compound, Barangay Dayangdang, Naga City. Si Kil Jai Beck, 51 anyos, mayagom, asin residente kan Las Piñas City. Mantang ininadakop sa pinagsarong pwersa kan NCPO asin Bureau of Immigration sa Magsaysay Road, Naga City sa kusog kang warrant of deportation. May pinag-issue sa enda para sa 2 counts kan kasong fraud na pinaluwas si Senior Consul Lee Jinzo kan Republic of Korea sa Manila kang Hulyo 1, 2019. Mientras na si Kil Jai Beck ang inaresto man dahil sa pagtinir niya sa nasyon. Nagpas na sa pinagtalaan na peryodo. Ando ang inaresto na sa kustodya kan Naga Police Station ngunyan para sa magkanigong disposisyon. Sa ngunya nagapadagos ang kampanya kan PNP na madakop ang mga personang nakampang sa kaso asin mapanimbag ang mga ini. Alas 6:12 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Lemes na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemes World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap ng huminga.
Playtex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagat. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-text at pwedeng manalo sa UNACO Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating UNACO product. Magrehistro. Text KSK, reg, name, /province, /address, /store partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales code sa 2600. May syansang manalo ng Suzuki APV, mga motorsiklo at marami pang iba. Pati store partners may syansang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. GB News Express. News Express. GB News Express.
Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa Lado Nacional ipinag-orden sa liderato kan Philippine National Police. Sa Police Regional Office 5 o Bicol Police natutukan ang investigasyon may kinaraman sa nangyaring pagsabog sa Bicol University Campus kan weekend. Sigon kay PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar na dapat na maotro ang siring na insidente lalo na nabubugtak sa peligro ang seguridad asing kaligtasan kan mga residentes. Maski na nga ni wara nin klase sa nasabing universidad dara kan COVID-19 pandemic. Tinawanin doon kan PNP Chief na dayang mangyara ini pwedeng gamiton na rason para magkampante magigirumduman na alas 6:30 nin banggi kan Domingo kan mangyari ang pagsabog sa nasabing universidad na nasampangan kan Campus Minoola na regional headquarters kan Bicol PNP kaya marikas manining na respondehan. Wara manin na rehistrong nalugadan o nagadan sa nasabing insidente pero nag-apilar si Eliasar sa mga residentes na rin sa lugar na magipag-koordinar sa mga otoridad na igwasindang importanteng informasyon para sa marikas na resolusyon kan kaso. Sa aga na Huwebes, Oktubre 7, maaraman kan mga namanuaan ang plano ni Vice Presidente Leni Robredo sa 2022 national and local elections. Inan sinabi kan sa iyang tagapagtaram na si Barry Gutierrez. Sigon kay Gutierrez, nasa alas 11 nin aga, gigibuhon ni Robredo ang anunsyo sa Quezon City Reception House. Kanakaaging simana sa National Executive Committee meeting kang Liberal Party naghagad nin pagsabot asin pangadji sa mga namanuaan si Robredo para sa iyang pagdidesisyon. Nagipaghuron man si Robredo sa kampo ni Senador Manny Pacquiao asin Mayor Isko Moreno para sa magkanigong unified opposition alagad ag sumiternakan sa indang kandidatura sa pagka-presidente ang senador asin alkalde kan Manila. Katakod kay ini pigdeklarar man kan isang bayan na si Robredo ang sa indang presidential bet. Matapos na maabot ang 2 bulan na hababa sa 10,000 ang narehistrong bagong kaso ng COVID-19 sa nasyon, ipinaluwas na ang case bulletin kan Department of Health. 9,055 ang naidagdag sa COVID-19 cases sa nasyon. Ultimong nakapag-rehistro rin hababa sa 10,000 COVID-19 cases kan Agosto 10. Ang numerong ini nasa 19.3% kang 41,673 na magsiraram sa COVID-19 test kan Oktubre 3. May kadagdagan na narahay sa helang na 12,134 asin daing nagadan. Sa kabilugan na bilang na 2,613,070 o 3.9% o 103,077 ang aktibong kaso. 94.6% o 2,471,165 ang narahay. Mantang 1.5% ang o 38,828 ang nagadan. Sa mga aktibong kaso, 90.2% ang asymptomatic asin nakamati in mild symptoms kan helang. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa Lado Nacional. Magbabalik ang istorya. Nakalipas lang kay ni alas 6:23 na. GB News Express. News Express. GB News Express. We choose what's true. We choose GSM. Choose what's true. Dahil ito ang GSM. Drink responsibly.
responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretang niyan sa ibang nasyon, dit nang nagagadaan ang mga coral reef sa bilog na mundo dahilan sa climate change. Sigon sa pag-aadal kang Global Coral Reef Monitoring Network, 14% kang coral reef sa bilog na kinaban ang nararaot sa pagultanan kan 2009 sangkod 2018. Pinagtatakutan man ang pagkawara kan mga kadagatan kun padagos na magiging mainit ang temperatura kan mga ini. Kaya nahampang sa existential crisis ang nasabing mga coral reefs. Tinugutan na po kan korte sa India na bayada nin $674 mil nakapariho nin 34,000 pesos ang kada pamilya o kaya $674 o kapariho nin 34,000 pesos ang kada pamilya kan biktima nin COVID-19. Nangyari ang desisyon kan paboran kan korte ang kahagadan kan mga abogado. Serarom kan disaster management laws. Kang Hunyo, sinabi kan mga petitioner na sarong disaster ang COVID-19 kaya inisakop kang National Disaster Management Act. Nakapalaman pa sa direktiba kan korte na dapat itao ang bayad 30 dias pagkatapos na may sumiter kan pamilya kan mga nagadan ang biktima ang mga dokumento. Kinahuro na po kan gobyerno kan Thailand and Merck
and Company para makabakal ng 200,000 na experimental antiviral pill kontra sa COVID-19. Sigon kay Zomsak Axel, ang Director General kan Department of Medical Services, napiga-ariglar na ninda na sabing mga dokumento sa nasabing kumpanya para makabakal kan antiviral drug na midbid bilang Molnupiravir. Inot nang sinabi kan mga nasyon kan South Korea, Taiwan asin Malaysia na sinda mabakal ka nasabing bulong. Mantang sa Pilipinas, pigigibo ang trial ka nasabing bulong. Pag-konsiderar na ang Molnupiravir pills iyo ang pinakaprimerong oral antiviral medication kontra sa COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kang istorya kay News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Good morning, DP. Ang pagpapabakuna, garuman sa ng pagsulog nin bota. Protektado man sa madugi, nagihan, pero may chance sa pamanggirari na madugian o madumog. Inan makusog na abiso ng Department of Health o DOH, sinabi ka na siya, na mas sinagpabakuna na, di po manggirari ang mask, hugas, iwas at sinsiguradoon na may marahay na pulos nin paros o ventilasyon dahil ang COVID-19 nasa palibot pa. Sinibig pa ang DOH ng bakuna kasangga kang bida. Kung kaya, magparehistro na sa sentong LGU asin magpabakuna kung pagkakataon muna. Karong pagirumdum kan DCGB, DOH asin kan WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas at mayaraw. Pag-asa Legazpi sa kamugtakan kang panahon kay ba si Michael Francisco. Kasi dito sa Tropical Cyclone Bulletin number 14, yung Bagyong Lani, ito po ay papalabas ng Philippine Area of Responsibility. Nasa power line siya kanina, so 670 kilometers, Bandoran ng Calapan City, Oriental Mindoro. Dahil nasa power line siya noon, maaaring by this time nasa labas na siya ng Philippine Area of Responsibility patungong Haiyan, China. Taglay pa rin niya ang lakas ng hangin na abot ng 45 kilometers per hour malapit sa sentro na may pagbugso na abot ng 55 kilometers per hour. Patungo siyang west-northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. So, ang distansya niya dito sa Legazpi nasa 925 kilometers. Malayo na po siya. Patuloy po siya. Palayo na patalayo. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagya maulap hanggang sa maulap na papauwi rin na may punong-punong mga pagulan o pagkidlat pagkalog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa Hilagang Kanluran hanggang Hilagang Silangan ng Iiral na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayo nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. Ang adult ng temperatura, 24 hanggang 31 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Business News. Business News. Nagbaba po ang inflation rate sa nasyon kan Setyembre sigon sa Philippine Statistical Authority o PSA. Sinabi ni PSA Chief Dennis Mapa na nagluya ang level kan pagitaas kan presyo nin mga barakalon sa serbisyo asin 4.8% kan nakaaging bulan. Mas maluya ini sa naristrong 4.9% na inflation kan Agosto. Sinabi ni Mapa na laog ini sa projection kan Bangko Sentral ng Pilipinas na 4.8 sa good 5.6% na range. 500 years of Christianity. Ang mga Agustinian Recollects o Recoletos, iyo ang nagmukna o namukna bilang parte kan Agustinian Order, kundi isinda nagpapasunod nin simple alagad istriktong mga reglamento sa laog kan mga kongregasyon. Kan taon 1912, sana
na rekonosir ang Recoletos bilang sarong separado na religious order asin kan 1606 nakaabot sa nasyon ang primerong grupo na nagduong sa Cebu dangan nagbiyahe pasiring sa Manila. Kumpuesto ini ng 13 misyonaryo na inot na Recoletos na nagpasiring digdi sa nasyon. Alagad saro ang nagadan sa biyahe. Sa bagong bayan o Luneta, nakapag-establisir kan sa indang kumbento ang mga Recoletos na 2 beses na pig-demolish enot kan 1642 dahil sa pagiging luma kaini sa World City o huma kaini sa World City kan Intramuros asin kang 1762 kan magsakyada ang mga Briton. Kan taon 1622 formal na pagdeklarar ni Pope Gregory XV ang Recoletos sa Pilipinas bilang sarong kongregasyon asin inipigibong saro sa 4 na mga provinsyas sa lindong kan patron ni Saint Nicholas of Tolentino. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta. Katuwang po mga tugang si Angel Mustasa sa Bareta sa lado lokal, asin ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwa. Sinong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:35 na. An oras hatod sa Indokang. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo na Proxen Sodium Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times not linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dainang kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Look, up in the sky! It's a bird. It's a plane! It's Super Lenny. Lagpas kalahating milyon na PPE, binigay sa aming frontliners. Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos ang nabigay na ayuda sa atin. Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal, binigay sa atin nationwide. Super Lenny! Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya. Lenny Robredo, handa kayong alagaan. Ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny. Itutuloy! San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sa mga tugong Pinoy,
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sikreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon every day. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa Oy 18 bago magabot ang alas 7 ng aga. Mga kaibigan, binabati ko po ang ating mga listeners ngayon. Kung nasa biyahe kayo, sulitin nyo na mag-ride through sa McDo at sumali sa All Wheels, All Wins Raffle Promo. Madali lang ito. Step 1, mag-ride through sa McDo gamit ang kotse, motor, bisikleta o skateboard mo. Step number 2, umorder ng minimum 100 pesos para makakuha ng e-raffle ticket. Step number 3, isubmit ang detalye ng resibo sa McDonald's app. Step number 4, ulit-ulitin for more chances of winning a brand new Chevrolet Tracker LT Redline Edition, a Vespa Primavera, Yamaha Mio Sporty Scooters at Marlin 4 Bicycles. But wait, there's more! May mga winners din ng tire set at gift certificates from Yokohama.
talaga nga namang all wins sa McDo. Ano pang hinihintay nyo? Kita-kit sa McDonald's ride-through. Promo runs from September 5 to October 29, 2021. Terms and conditions apply per DTI Fair Trade Permit number FTEB 126526 Series of 2021. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Mga tugang, maabot sa aga si Presidente Rodrigo Duterte dyan sa Bicol International Airport, Talubo. Ang sabi, tentative schedule niya mga bandang alas 4 nin hapon. Pero yan ang mga oras na yan. Dahil man po nag-eksakto yan susog sa mga experience yata sa pag-cover mga tugang sa mga presidential visit. Okay? So sangon yan, mga tugang, ang good news ta finalmente na po na mabubukasan mga tugang ang Bicol International Airport. Magakaigwada atabi ki maiden flight gari sa agaman mga tugang sugabos ng mga domestic flights diyan na po mga tugang malanding sa Bicol International Airport sa daraga. Sa pizza 8 o pizza 8 palan ang maiden flight mga tugang takasuapon so istorya pizza 6 may flight pizza 7 naman ngunyan palan ang final na pizza 8 po ang maiden flight pagkatapos mga tugang na inauguraran ni Presidente Rodrigo Duterte sa aga. Sa wakas mga tugang makalihis po ang nagkapirang mga presidente sa satuyang nasyon. Poon kay Presidente Gloria Macapagal Arroyo, ulo sa term niya, medyo halawig mga tugang so oras kay tota, nagkondukta baga ki mga feasibility study, di ba? Nagkondukta ki mga research, pag-aadal mga tugang kon kapable ang alubo na dyan mga tugang ibugtak ang Bicol International Airport. Nag-negotiate sa mga farmers asin iba pa, mga tugang na mga individual na tatamaan, mga tugang kang runway, kang aeropuerto. Natapos ang term ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo na napuon-puunan pa sana ang pagpapakarhay kang aeropuerto. Nagtukaw mga tugang si Presidente Noynoy Aquino. Diba? May mga budget man na pinag-alokar para dyan. May mga budget na kada taon pinag-alokar para po sa construction kang runway, para sa construction tabi kang terminal. Kundi 6 years na termino kan dating presidente, dahil man po mga tugang natapos. More or less, mga nasa perang taon. Mga 12 taon. Diba? Ngunyan, nagasumir po sa pwesto, mga tugang si Presidente Rodrigo Duterte. Kano minaging 2017 gayud ito, binisita niya ining Alubo, ang airport, as in siya mismo nag-inaugurar para sa construction kan terminal building. Diyan. Nangako siya na sa saiyang termino bilang presidente kang nasyon, tatapuson niya ang Bicol International Airport. In fact, ang tuga niya sa loob ng 2 taon. Sa loob ng 2 taon. Kaya lang, dahil man kinaya sa loob ng 2 taon, uminabot mga tugang sa punto na patapos ang sa iyang term bilang presidente kan Pilipinas. So regardless po kung ano man yan, ang importante ngon yan, natapos mga tugang ang sinabi ng aeropuerto. Di ba? So, at last, magiging kuanatabi ini, magiging magayon, mga tugang ang satuyang aeropuerto. Igwa na daki, susugduman sa naging post ni Congressman Joey Sarte Salceda sa Facebook. Buda mga tugang so pakipag-oron taman kay Alcalde Noel Rosal, primero, mga daily flights mo na. Tapos sa mga masunod na mga bulan, magakaigwa naman dyan mga tugang ki mga pangbangging biyahe kan mga eroplano. Para sa ngunyan, databi,
domestic flight mo na ang ang maakomoda ron dyan. Pero sa mga maabot na aldaw, igwada tabi kilima na mga international flights na pwede na dyan. Ano? Gari may haling China, haling Korea, buda hali pa sa mga kataraning tang Asian countries, mga tugang magkakaigwa tabi diyang kipaglanding, banggi na, buda. Gusto sabihin tabi, pag ang international flight, 24 hours ang operasyon ka yan, habang nag-a-adjust kita, pasisiring sa full operation kang airport. May mga kwan baga, may mga bagong technology na gagamiton para sa check-in, para po daw sa mga dain na masyadong contact sa mga persona na mga taga-airlines, buda sa masakay, isin iba pa, may online check-in sa Manila bagay man kaya, di ba? Sa Ninoy Aquino, may online check-in man, mga tugang sa mga domestic flights, ano, sa lugar naan. Kaya, ngunyan tabi, mga tugang oras na may nagurarandan ni Presidente Rodrigo Duterte, duro-diretso na po ang magiging operasyon kang airport. Ang hapot dyan, siyempre ngayari, paano sa transportasyon? Diba? Saan ka masakay kung nagbaba ka dyan sa airport? Mga tugang, dahil kagasa-diring bihikulo. O may mga standby naman databi dyan ng mga service vehicle. No? May mga service vehicle naman. Tabi dyan. Pero ang saro dyan sa mga kwan, ang saro dyan sa mga dapat adalang kimara, ang tricycle. Siguro nadangog ko sa daraga, nagari magkakaigwa ki pagtugot para mientra sa tricycle. National Highway baga yan. Ali sa airport, pasiring sa daraga. Hindi kung pwede dyan ang tricycle, ano? Pero sabi, kan chairman, kang RDC, ni Mayor Rosal, buda supposed na kong Joey Salceda, na ilingkuman, mga tugang na may mga taxi mo na. Gari mga grab taxi, ano? Na yun, mag-serve dyan, magiging service dyan, kan mga pasahero na maglalanding mga tugang sa international airport. Okay, so sa wakas tabi, mga tugang sa termino ni Presidente Rodrigo Duterte, natapos ang sinabi ng aeropuerto. Balik-balik pa dyan, Secretary Tugade, na-interview taman nga ni ito. Kana-interview tabaga ito, nagtuga ba ng gatyan? Oktubre nga tabi, Mr. Maceda. Sabi ni Secretary Tugade ka na interview ta, Oktubre nga tabi, Kuya Henry, uyog-uyogon mo ya. Dahiling ko sa picture Secretary Tugade, tapos ang apo niya sa Kuya Henry. Pero ay arag mananggat palang kayan siya, mga tugang mga yan, sa mga sa mga persona na dahil niya masyado na kamidbi, di ba? Okay, no. Sungon yan, mga tugang, ang pig-aradala ng ngunyan kung ano nang gigibuhon ta sa luma na aeropuerto sa Legazpi. Initially, garo yan da gigibo na gari business hub. Kung nahaputon ngaya ang RDC, ang Regional Development Council, buda ang Legazpi, yaon baga sa Legazpi yan, mga tugang. Sabi ni Mayor, yan dan sa iyang suggestion. Pero ngaya inire, bako man ini property kan syudad na aeropuerto. Kung dengi ako nasasala, gari pagsariri ngaya yan kang sa Department of Transportation, o kung bako ngaya, gari ngaya sa Department of National Defense. Yan na airport. Akang panahon baga, ang mga tugang dakmahiwasunununon baga yan na property kang DND, kasabay nga na yan na Campus Mion Ola, napigapod ka ito na Regan Barracks. Yan. Okay? So, nakadepende po mga tugang sa national government kung ano po ang gigibuhon dyan sa looting yan. Impact, ang saro da dyan sa plano, mga tugang ang City Hall kang Legazpi, sabi ni Mayor, kung nalibaw nga yan magibuan ki akong tugutan kita, makuan nga kita, ita-transfer nga yan ang City Hall. Ang City Hall baga, kulang sa parking. O da medyo aloy-aloy naman ang kay po naman ki makapagbugta ki bagong City Hall. Diyan po kung makatawan niya kita kilote o manegosyate ang lote, diyan ma-transfer, plano na i-transfer mga tugang ang City Hall kan Legazpi. O di, siyempre, maski puro pa, no, dahil kitang maginibo, kay puhan mga tugang na pasalamatan ang administrasyon ni Duterte.
Di ba? Ta siya ang nagpursige na matapos ini mga tugang na aeropuertong ini sa sayang termino sa nakalpirang taon. Sabi yung tang anom kay GMA, anom kay Pinoy 12 plus ining 6 years ni Presidente Rodrigo Duterte. Alawigon adi. Ha? Alawigon mga tugang bago natapos tabi ang aeropuerto. Ha? Sabi duman sa Bareta, mga tugang, ang airport databi, 99.9% uncompletion ka ini. Kung sabihin, talagang ready na siya para sa anuman tabi, mga tugang na operasyon kang Bicol Airport. Theme park plano dyan sa All Domestic Airport, sabi ni King na Reginaldo. Sabi ni Roderick na Mendoza, mas maray na dain ang tricycle dyan. Maski temporary, taad dyan, difficile ng halionan. Iyo baga, ako sa iling ko tabi, kurang tricycle baga, bawal sa National Highway. Adalang kayo dyan, kung ano ang pwedeng gibuon dyan ta. Gini ba kung maray na pabiyahion mo ang tricycle dyan? Arayo, may distansya baga yan. Di ba? May distansya baga po yan na perang kilometro yan. From airport, dakulunan mga agihan dyan. Halikang airport, padaraga ka, pwede. Di ba? Doon ito kung mga pirang minutes yan. Tapos pwede kang magtuo pagluwas mong airport, luwas ka digdi sa may Istanza. Di ba? Luwas ka tabi mga tugang sa Istanza. Legazpi. Buda kung pasiring ka sa 3rd District, pagluwas mo sa airport, matuo ka. Matuo ka naman sa may tabon-tabon area, diretso ka na sa may Partikan Kamalig. Ginibuan ba ang kikadakol na access road, mga tugang na airport na ang kaya kamahal na kang lote sa palibot kayan. Diba? Ito. 4 na presidente po mula kay GMA ay ERAP. Dahil nainot baga po sa ERAP kay GMA, di ba? Nainot po sa ERAP. So, di ba, sinalidahan baga ni GMA si ERAP sa paginin people power, di ba? Nag-assumer si GMA kigari tulong taon sa presidency, tapos nagtukaw siya bilang presidente another 6 years. Bago, nainot po si ERAP, nainot. Parang ni ERAP, garo na pamangki plano ka ito. Kay GMA talaga namundag, ini po, nabilog, ini po na plano na magbugtak ki International Airport sa sa digdi sa Bicol. Tapos si Pinoy and then sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Okay? Dakulon baga yan ng mga pinagpirilian kan mga nakaaging aldaw kung sain ibubugtak ang airport na nagkataon na mga matibay man sa tuwing mga lider sa Rakong Joey, di ba? So mga elected official ta ito, gobernador, I don't know kung isang governor ka ito kan Albay, so mga congressmen ta ito, so ako Bicol, na nagtarabang-tabang yan kan mga panahon, mga tugang para guyodon yan, na ibugtak digdi sa alubuta. So sursugon ka ito, nagpaplano man ka yan, na ibugtak sa inda, tagaman sursugon ka area na pwedeng gibuang ka airport, so kamsur, igwaman. Kuri talagang napili, mga tugang kang Air Transportation Office, kan gobyerno taga ito na ibugtak digdi po sa katuya mga tugang na probinsya. Okay? O kaya lang maghanda po kita mga tugang pag-abot sa tourist arrivals. Tapag igwa ki aeropuerto, yaon dyan po mga tugang na bibilog ang iba-ibang mga konsekwensyas. Although, ang target kan is 2 million tourist arrival per year. 2 milyones na tourist arrival ang target po kaya. Na turistan madigdi kada taon na maduman sa iba-ibang parte kan Bicol region. Pero pag may airport baga, di ba? Pag may airport baga, mga tugang yaon diyan may ugaman ang negatibong implikasyon araw kaya kading may COVID, di ba? Di ba? Pag international flight yan, o kadakol kan magigitabi na turista na madya. Kaya siyempre, magibuyang ki mga paagi kung paano yan mga tugang magwardyahan. Dahil sa tuya makalaog ang mga ibang klase na mga kahilangan. Ang minalataw po dyan, ang pag-abot mga tugang sa economic impact nin sa tabing aeropuerto. Okay, sandali, natanggal sumasko. Mangyari sa maubaka. Maparam na ako.
naputol sa masko o naputol sa handle kan masko. Anyway, maparap na kita. Good morning, tabi kay Primang Susan. Prime, maray tamay International Airport na kita, ta mag-oran lang kidiit, nakalanding dyan sa, dahil na makalanding sa domestic. Iyo baga. At least ang mga technology yung gagamitin po dyan, mga marayo na. Maski nag-uuran, makusog ang uran, banggi, kaya na pong maglanding mga tugang ang eroplano. Okay? Salamat po sa inyong pagantabay. Mabalik kita 7:30 sa programang Anapot. Ini po si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye! God is good all the time. Mabuhay! Malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang